Hello guys, welcome kuri channel yanyu ya Raji Official. Ndagira ngo murebe bumwe mu buhanga bw'umukinnyi w'umunyatuniziya Mohamed Cheikhly uje muri Rayon Sport Football Club, ubuhanga afite ndetse n'amacenga y'akataraboneka. Abariyo rwose mwikomange mu gatuza, mwamaze kubona umukinnyi w'umuhanga cyane. Kadutangire. محمد الشلي ممتاز هذا اللاعب في وسط الميدان، افتكاك كرة، لياقة بدنية كبيرة من محمد الشلي. خمسة وخميس على هذا اللاعب. nguwo yambaye nimero 8 zonyine mu mugongo, aha ni muri second division mu الفرجاني يتقدم وكرة على عرض، فرصة كثير وهدف التعادل. محمد الشلي جول. الشلي جول على الجهة اليسار، طلال المغربي 1-2 عملية خطوة. جول محمد الشلي. الشلي شوفوا الكرة توصل إلى محمد الشلي، جول الريتي. بيرجع الكرة، ترجع الكرة محمد الشلي. الشلي يلعب كرة طويلة خطيرة برشا، كانت مفاجأة. kugira ngo murabona ngo yambaye nimero 8, amacenga menshi cyane, menshi kugira ngo wibuka gukanda subscribe, ikindi kandi unakora share like kugira ngo nutaha bereka zimwe muri skills z'abakinnyi ba Rayon Sport iba yaguze baba badasondetse. Yangira ngo murabona aho reba cenga abantu muzi Youssef Lab ugize kugira muri Rayon Sport, combination ye na Andre Leandro Onana byo bakoraga. Uyu nawe n'umwe mu barabu bameze neza cyane, bagiye kuza gutitiza shampiyona y'Inyarugenge. Kugira ngo murabona pasi atanga atarebayo. Bamwita Mohamed Cheikhly, uyu musore wakunzwe neza cyane n'umutoza Afamia Lotfi, kabaye ari we ashingiye avuga ko ari umukinnyi mwiza cyane utangize abona umwanya, ariko akaba ari umukinnyi ugomba kuzagira ikintu gikomeye afasha Rayon Sport. kugira ngo uramubona muri duweri, naho icyo ni kikwereka umukinnyi ufite imbaraga utazishakisha. Ikindi kandi reba amacenga iwana na ya Neymar, yambaye isura y'umunyatuniziya ariko iwana umutima n'uwa Neymar na skills rwose. Ubu buryo abacenga abakinnyi bagenzi be abigisha neza, bamukoreraho amakosa. Ngira ngo muramubona neza, bamwita Mohamed Cheikhly. Nagira ngo mwibuka gukora subscribe kuri channel ya Raji Official, Raji 220, kora subscribe, kora like and share, ubundi dukomeza tubagezaho ibiganiro byiza cyane.